Kia arotahi atu te titiro ki te whānau Waitoa nō roto o Aranui ināianei. He whānau tēnei kua tino raruraru katoa i tēnei rū whenua, ā kāinga, ā mahi hoki. Engari ahakoa kei te korokoro o te parata rātou e āmiomio ana, e whai whakaaro tonu ana rātou ki te hapori whānui. Koinei te tāone o Aranui. He whakapae, he kohikohi nā Rāpihi te mahi, he pēnā hoki mō te whānau Waitoa. Ko te mea tuatahi, te whakatika i te whare, te whiu atu ngā rāpihi katoa. Kei te Pāpakanui a Māui kē a Pai o te Riri e noho ana, engari, i te ronohana i rū ai te whenua, ka hiahia ia ki te hoki mai ki tōna whānau. Auē, koira te mea i pā mai ki oku whakaaro, ā, me toku waea atu ki oku mātua, me, ā, me te kī, ā, mēnā kei te pai rātou. Kua hina te tūmera, kua mātiti te whare, engari ko te paina atu he wai kua puta mai i te whenua mā rātou, otirā ma te hapori whānui. Nā reira i whakapā atu taku pāpā ki ō mātou hoa e noho ana ki ō mātou nei taha, te peka mai tikina he wai ina koira te hiahia. Engari kua mate hoki a Mērita Waitoa Paki ki te whakaaro ake ki tōna kura, arā te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha. Kāre anō kia whakaaetia kia kuhu ētahi ki roto i nā whare. Tūkino i tō mātou nei kura, engari ko te nuinga o ngā mea i pakaru ko ngā taputapu. Ana, koira ngā mea ka taea e mātou te hoko anō. You know, um, ko te mea nui, um, ora tonu te katoa o mātou nei tamariki. He maramara kai noiho kei te kitea, he kanohi kore hoki. Kei te whiriwhiri rautaki, kimi rautaki, ā, mō wērā momo āhuatanga ka pā mai ki a mātou i roto i ngā wiki e heke mai nei. I tēnei wā kei te kati tonu nā kēti o te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha, ā kene hei te 14 o tēnei marama ka tuwhera anō. Engari kāre anō tērā kia tau. Ā tōna wā ka kitea. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.